uma mjeuka mafunde sikhule sakuhlala kulisizo lwazi nokuphuma mjeuka on Matakane exclusively on Vukani FM. 18 imizuzu ibethile insimbi yanka 10 o'clock sidlale ingoma ye-Destiny's Child bese ke bona ke Brown Eyes sincokola nobulelwa lali coordinator at Thuthuzela Care Center as well as Asanda Ngafane yena ke she's a senior prosecutor sibabambe ke thina ke in our Queenstown studios. I'm not sure if Sapokazi already kwelo cala because ndiyazibona iguests zami ziyancokola pha busana ngena masikubulise wethu sikwamkele inkosi kakhulu ngokhetha thina. I'm giving you the mid-morning radio. We call this one uMasakhane. Namhlanje ke sijonga the comprehensive support abathi bayinike i-victims ze-gender-based violence bona benguThuthuzela Care Center. Bakhona ke bapha ke in our Queenstown studios. Ma'am, good morning and thank you so much for joining us. All right. Uma mjeuka mafunde sikhule sakuhlala kulisizo lwazi nokuphuma mjeuka on Matakane exclusively on Vukani FM. Njengoba igwisu phezu kwentaba wendlala umnqamlezo akalindanga okokuba makasiwe phezu komnqamlezo kodwa waziyela phezu komnqamlezo. iVukani Community Radio bambisene nomasipala iChris Hani kwakunye neMoral Regeneration Movement yakumema mphulaphuli wasekhaya kwinkonzo yamazwi asixhenxe ngomhla we-10 kuyo ke le inyanga imiyo kula holo yenkonzo yamawisile inonzwakazi society kumhlaba wakuKomani kusasa ke ngentsimbi ye-10 kulapho sawuthi siphulaphula amazwi asixhenxe simmamela abashumayeli betshintshana apho ngeqonga. Khumbula okokuba wabethelelwe emnqamlezweni ukuze sixolele izono zethu. Khumbula okokuba ngegazi lakhe saphiliswa. Khumbula into okokuba iimfama ezezingaboni kodwa uthi kwakwehla igazi emnqamlezweni zabona kwenzeka izinto ezingazange zenzeke. Uma mjeuka mafunde sikhule sakuhlala kulisizo lwazi nokuphuma mjeuka on Matakane exclusively on Vukani FM. 21 imizuzu ibethile insimbi yaka 10 o'clock sincokola nobulelwa lali coordinator at Thuthuzela Care Center as well as Asanda Ngafane senior prosecutor yena sincokola nabo ke baphake live in our Queenstown studios. Namhlanje sincokola phansi kwesihloko esithi comprehensive support abathi bayike bona as uThuthuzela Care Center kwi-victims ze-gender based violence. Ladies, good morning and thank you so much for joining us. Morning, Toma. Right. Ndizawuqala ngawe sisibulelwa lali. I just want to give I want you to tell umphulaphuli mhlambi into yobana zeziphi services enizirendarishayo okanye eninikela ngazo pha eThuthuzela Care Center. Oh, all right, kumsasazi. iThuthuzela Care Center apha eKomani ifumaneka phaya eFrontier Hospital. I-services esithi sinikele ngazo eThuthuzela Care Center zii-services ezi-includa i-service kagqirha, i-examination kagqirha, zii-services includa i-psychosocial support from u-social development, kwa amapolisa ayakwazi uba aye eThuthuzela, i-statement asithathele eThuthuzela. Zii-services ezi-includa into yoba umntu athathwe asiwe kwi-place of safety xa kukho isidingo esinjalo. So zezo services siye sizinike to i-victims ze-GBV eThuthuzela. I want us to take us through
on i-process enithini ithathe, more especially when it comes to indaba ye-medical attention and forensic examinations kwezi victims? Zeziphi mhlawumbi steps that you guys go through to make sure that yonke into ihamba nge-process right? All right, kumsasazi. Ethuthuzela xa ufika uqala udibane nonesi, unesi oya examine to check i-vital signs. Then from there akuthathe unesi kube sekungena ugqirha. Ugqirha ipolisa liza nekit, i-crime kit abanayo to take i-evidence. So ugqirha uyayuze lo crime kit acollecte yonke i-evidence efumanekayo ku-victim ngelo xesha. Yonke loo nto kubalulekile uba yenzeke ke within 72 hours. Xa uthe 72 hours wagqitha, then ikit ayiye isetyenziswe ke msasazi emveni koko. So lo evidence yonke isetyenziswe ke for i-DNA. Ndiyafuna usicacisele sisibulelo xa usithi ikit, what do you mean xa usithi ikiti ayiye isebenziswe, and what happens if ndiyi-victim ye-GBV mhlawumbi and ndiza after 72 hours kube kukho i-situation yobana ikiti asizoyisebenzisa? But I want you to tell us into yobana yintoni ikiti kuqala. All right. Xa ureyichiwe, there's i-crime kit eye ize no SAPS. Siba nazo ke nathi e-center for i-victims ezifikile zingekahambi no-SAPS before sibe SAPS. So le kit isetyenziswe for ukolekta i-swabs from u-victim. Ezi swabs zibakho xa u-72 hours engeka-exceed. Then xa se-exceedile u-72 hours ayisakwazi usetyenziswa le kit. Okay. Then kuye kusetyenziswe u-JET. It doesn't mean into yoba umntu akazuhoywa, akazubonwa ngugqirha xa se-exceedile 72 hours. Umntu uyabonwa ngugqirha, examinwe, but ke ngoku i-kit cannot be used xa 72 hours se-exceedile. Kusetyenziswa u-normal J88 for ubugqirha abhale zonke ii-findings zakhe. Sis Asanda, zonke ezi zinto zenziwe. Now sise-court because ndireyichiwe mna as uchuma, ndaza within 72 hours eThuthuzela Care Centre zenziwa zonke examination ne-assessment, sure. But ke ngoku sise-court ningena ndawoni nina xa sesifikile thina ke ngoku sise-court kuxoxwa ityala lam lokubana ndireyichiwe ngulo mfana regardless of uba kwenzeka intoni na? Okay, Sisithuma, remember sithe eThuthuzela zikhona ii-services ezifumanekayo that assist us in order uba sitshutshise ngokufanelekileyo, sithathe izigqibo ngongoyiki. Thina as prosecutors e-court, once that kit ikolektiwe iye ithunyelwe e-lab for ukuthi ijongwe ubana ikhona na into enofumaneka or ilinkwe to ususpect lo. But mandiyichaphazele Chuma, not zonke ii-case eziye court that needs i-DNA. I-case nganye itreatwa on its own merits. So, uba ke ithe yadingeka i-DNA kulo case, the senior public prosecutor make means ukuthi asebenzisane no-SAPS zithunyelwe izinto e-lab, then take it from there. Other support that we give from the victims. Remember, usisibuli uthe apha, we have i-social workers phaya. Eziye zidibane ne-victims, u-assista throughout i-process lena up until i-case ifinalizwe. Sinazo ne-CPOs ezifumanekayo e-court that prepare i-victim before i-testify. Zezona support esiye siziniki. I don't think futhi ke masiyicacise le nto ayipheli ngalamini i-support yethu once i-case iqhube. If the victims feels ukuthi ucela uqhubeka nobana ebonana ne-social worker leyo, siye sidibane no-social development, then baqhube ne-victim so that i-victim ihile, because loo nto ibalulekile kuhila kwe-victim other than nobana sisifumane i-conviction.
ndifuna ubuza ke ngoku based on le ndaba yobana kukho oonontlalontle and kukho ii-CPOs ezikhoyo. 935 besincokola nomkhitha Dingiswayo. She is a registered counsellor. We're linking i-childhood trauma ne-psychological illness and sancokola ke nobana affecta njani lanto as uba usiya ukhula. Ndiyayithanda ke Asanda into yobana you've just explained into yobana anipheleli only apha ecourt but niyaqhubeka. Ndiyafuna ke into yobana ndiyakwazi na ukuthi ndandireyithwe at age of 4. Ndiyibona into yobana along the way as bandisiya ndikhula ndiyafumanisa ubana iyandiafektha le nto, ndiyalidinga uncedo. Ndiyakwazi ukuza eThuthuzela? Sasazi uyakwazi uyethuthuzela. Ikheyisi yerape siye sithi ayi-expayarishi. Akukhathaliseki noba kusemva kweminyaka emingakanani, uyakwazi ukuya uyoyiripota. Njengoko besetshilo usisi Asanda into yoba ayikho nye indlela, ayo-DNA kuphela eyisetyenziswe for imicimbi wasekhoti. So noba kusemva kweli xesha engaka ngoba kunezizathu ngezizathu eziye zibangela abantu bangaripoti ngexesha. So wonke umuntu uvumelekile, akukhathaliseki noba ikheyisi i-exidile u-72, asithi hlala kuba ikheyisi yakho i-exidile u-72 hours. Unelungelo loyiripota nanini na, ikheyisi yerape ayi-expayarishi. Sisibuli, I think this one iza kuwe. Zeziphi mhlawumbi ezinye indlela enenza ngazo to make sure that abantu are aware about i-services ezirenderishwa nguThuthuzela Care Centre, because zininzi i-cases ze-GBV ezenzekayo within our communities, and once kubekho mhlawumbi i-case, ndizawureferisha kwi-case kaCwecwe ethe bhazalala, everyone is talking about it, then kuzawubakho amasebe we-cases ezizawuthi zivele apha ekuhlaleni, and ufumanisa into yobana based on le information aba bantu bathetha ngayo, they are not aware into yobana aphi na amaziko esinokuncedakala kuzo apha kwezi ndawo sihlala kuzo. So ndiyafuna ke nikhe nisicacisele banzi into yobana zeziphi mhlawumbi izinto enizenzayo to make sure that people are aware about iThuthuzela Care Centre. Andingenelele sisi. U-NPA, njengoba i-TCC i-under u-NPA, we decided ukuthi there must be something that we do for your community. Sine community prosecution initiative. Apho thina u-NPA i-initiative yethu based kwi-gender based violence, it depends kwi-site nganye. We have a lot of sites that deals with that. I-community prosecution, umsebenzi wayo is to go to the community, do i-awarenesses. It depends ke kwi-community irritants, in fact kwi-area nganye into yobana zindoni izidingo zalo area. Bese nditshilo ke ndathi ezethi initiatives eze-gender based violence. So we do i-awarenesses kwilali, ezikolweni. We even do education through some roadblocks apho sizawudibana namanye amasebe, handing over ii-pamphlets. But siyazivisit izikolo kakhulu, siyazenza ii-awarenesses in collaboration with other stakeholders ezikhona kulo area leyo. So NPA uyayenza i-education regarding i-gender based violence. Ndifuna ladies, ndifuna sibuyele kumba we-DNA. Ngela xesha beni explainer ekuqaleni benithe kuyathathwa i-DNA test, ithathwa kubani le DNA? All right, Nkosazi. I-DNA ithathwe kwixhoba elo lithe leza eThuthuzela ngelo xesha lifike ngalo. Xa ugqirha efika uvictim uyathathe yonke i-evidence anoyifumana kwixhoba, then zithathwe zinikwe u-SAPS. Ibe ngumsebenzi ka-SAPS ke ngoku ukuthatha i-DNA kuye nabani na okrokrelekayo mhlawumbi for umba we-DNA. Okay. Sis Asanda, what do we do kwi-case where sithi sikwi-process siyiqhuba
ithi i-victim ndiyayeka ndiyayicima i-case. What happens in cases like that? Msasazi, amatyala alolu hlobo asiwacimi at all. Siyafuna ukutsho kubahlali into yobana ii-cases of this nature azi-withdrawa. Asikwazi uwacima, even our domestic matters awacinywa. So ayikwazi ke i-victim in the middle of i-trial or nakwesiphini stage uba siyivumele icime ityala elo hlobo. Yile nto siye sikhuthaza ukuthi namakhaya makangazithethi ezi case isikhaya, mazihambe ziye court. Okay, kanye kule ndawo yobana masingathethwa isikhaya. In closing, ndiyafuna ubana nisiphe nje amazwi okugqibela and nisikhumbuze into yobana mhlawumbi ii-services zikaThuthuzela Care Centre zifumaneka. Oh, all right, Msasazi. Ii-services zikaThuthuzela zifumaneka phaya eFrontier Hospital. Xa ufika eFrontier ubuza nje ko-security Thuthuzela indawuni, then baza kuthatha bakuse. And in closing, singathanda ukuthi akukhathaliseki noba i-rape okanye i-DV, whatever GP case yenzeke next door, kubalulekile into yoba ungathuli uripote, ngoba namhlanje isenzeke next door njengomso izawuba lapha kwakho. So kubalulekile into yoba xa uthe wayiva into isenzeka uripote noba ayenzeki kuwe na, kubalulekile kakhulu. Sis Asante, do you have anything to add? Ewe mani siyacela ubana nee-communities sisibuli masisebenzisane nathi kula matyala ukuze into ene-gender based violence abantu bayiqonde into yobana urhulumente naye uyithatha serious and ii-victims zethu siyacela ukuthi zisitruste kuyo yonke le process uyowuphela kwetyala. Enkosi. Bulelwa Lali, coordinator at Thuthuzela Care Centre, as well as Asanda Ngafane, yena ke she is a senior prosecutor. Ladies, siyabulela kakhulu ngexesha lenu. Nkosi Msasazi. Right.